Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры адӕмӕн равдыстой «Водопады Северной Осетии», зӕгъгӕ, атлас. Уырдӕм бахастой нӕ республикӕйы ӕхсӕрдзӕнты тыххӕй радзырдтӕ. Атлас сӕмбырд кӕнынмӕ радих кодтой президенты грантӕй 2 милуан сомы. Проектыл бакуыстой ахуыргӕндты къорд. Йӕ разамонӕг у ӕхсӕнадон организаци «Молодежный бизнес-клуб»-ы разамонӕг Зозыккаты Олег. Наукон къорд бабӕрӕг кодта фӕндзай ӕхсӕрдзӕны. Уыдонӕй 34 бахастой атласмӕ. Цӕгат Ирыстоны сгуыхт эколог Константин Попов куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм ног атлас Советон Цӕдисӕй нырмӕ нӕма рауагътой. Чиныг бакӕсын алкӕй бон дӕр у, пайда уыдзӕн куыд ахуыргӕнджытӕн, афтӕ студенттӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ма туристтӕн дӕр уыдзӕн ӕххуыс. Атласмӕ бахастой 34 ӕхсӕрдзӕны. Фӕнысан дзы кодтой сӕ равзӕрд, сӕ рӕсугъддзинад, кӕрӕдзийӕ цӕмӕй хицӕн кӕнынц, уый дӕр. Ӕхсӕрдзӕнты бирӕ адӕм бабӕрӕг кӕны, туристтӕ сӕ уарзынц. Уыдон сты ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕй сӕ ахсджиагдӕртӕ. Сӕ фенгӕйӕ адӕммӕ фӕзыны хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ, уымӕй уӕлдай ма ӕнӕниздзинад дӕр хъӕддых кӕнынц.